وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Masailu, ini beberapa masalah yang berkaitan dengan kewajiban sembahyang. Yajibu 'alal aba'i wal ummahati, wajib atas abah dan ibu, wajib atas abah dan mama. Nah, jadi kedua-duanya wajib, lawan abah, wajib lawan mama. Amru auladihim, memerintah anak-anak mereka, al-mumayyizin, yang tamyiz, yang bisa membedakan mana wadai mana bara api, yang bisa membedakan mana nyaman mana sakit, yang bisa membedakan mana duit mana kertas. Orang gila bisa olah. Mun anakan halus ada bisa juga, amun ikam ini biar belum balik tahu benar di duit. Tamis enggak. Memerintah anak-anak mereka yang tamyiz bisolati, dengan sembahyang. Idza balagu, apabila sampai mereka sab'a sinin, 7 tahun. Jadi kalau 4 tahun masih belum wajib, 5 tahun belum wajib, 6 tahun belum lagi juga, pas 7 tahun wajib, pas umur 7 tahun wajib disuruh sembahyang. Disuruh aja sembahyang nak, itu aja dulu bila umur 7 tahun. Wa yajibu darbuhum, wajib memukul mereka, alaiha, atas meninggalkan sembahyang. Idza balagu, apabila sampai mereka asyra sinin, 10 tahun, ilal bulughi, sampai balik. Kalau balik dengan umur 15 tahun wajib memukul toh, tapi memukul nang kada mencederai. Amun memukul lawan kayu bepangkih haram nih toh. Sembahyang ada jen anak ambil kayu bepangkih, tapau lawan kayu bepangkih. Ada boleh nih toh, ada boleh, karena itu mencederai atau malukai. Dipukul aja, nalon tangan pukul. Nah bila ikam ganal kayaknya ikam bebini beanak, harus tahu kewajiban itu. Jangan tahu ulah anak aja, kewajiban kada tahu. Itu yang pertama. Jadi yang pertama wajib menyuruh anak-anak nang tamyiz dengan sembahyang apabila berumur 7 tahun. Apabila berumur 10 tahun wajib dipukul anak itu. Bila kada sembahyang. Yang kedua, mas'alatu zawalil mani'.
masalah hilangnya pencegah. Der, ambil pang banyak pada ibu der, banyak di di dapur tuh. Ambil, andak angkat 2 dus 3 dus ke andak ke kantor, bawa ke sini 2 Habib kada bebanyak nah. Ambil pada ibu. Di dapur andaknya banyunya tuh. Yang ada siap Pak. Di dapur ambil, di dapur ada. Yang kedua, mas'alatu zawalil mani', masalah hilangnya pencegah. Artinya seseorang ini kada kawa sembahyang karena ada pencegahnya. Karena ada pencegahnya. Nang kaya bebinian misalnya haid, nang kaya bebinian nifas, atau gila. Nah itu pencegah seseorang dari melaksanakan sembahyang. Lalu hilang suratuha, rupanya ini masalah ayyadkhula waktu salati, bahwa masuk waktu sembahyang. Wasyakhsu, dan seseorang, mimman, dari orang, la tajibu alaihi salatu, nang kada wajib atasnya sembahyang. Napa mati kada wajib? Liwujudi mani'in, karena ada yang mencegah, minal mawani', daripada pencegah-pencegah. Contoh haidin, haid, au jununin, gila, au ghairihima, atau selain keduanya. Thumma, kemudian, yazulu hadzal mani'u, hilang ini pencegah. Nah macam apa nih toh hukumnya? Macam apa nih toh? Orang ini asal haid, hilang haidnya. Orang ini asal gila, kada wajib sembahyang, lalu sembuh dari gilanya. Nah macam apa nih toh hukumnya nih? Al-hukmu, hukumnya, idza zalal mani'u, apabila hilang pencegah, waqad baqiya, sungguh tersisa, min khurujil waqti, dari keluar waktu sembahyang, qadru takbiratil ihrami, sekedar takbiratul ihram, fa'aktsaru, atau lebih, lahzatan fa'aktsaru, lahzatan fa'aktsara, sekejap atau lebih juga. Wajaba qadha'u tilka sholati, wajib mengqadha itu sembahyang. Wajib mengqadha itu sembahyang. Nah ingatakan toh bebinian nang haid, apabila nya kada wajib sembahyang, alolah kada wajib sembahyang seminggu haid, kada wajib sembahyang, lalu hilang haidnya. Hilangnya apabila sore imbah asar, parak maghrib. Begitu artinya kada keluar lagi darah, kada keluar darah nih. Ibarat mengangkat takbir sawat Allahu Akbar, azan maghrib. Nah itu wajib diqadha asar itu. Amun langsung sembahyang kada kawapang, belum mandi. Tapi waktu nang tersisa ketika inya beresih itu, ibarat mengangkat takbir sawat
ibarat angkat takbir sawat, maka bagi si bini-bini itu wajib mengqadha sembahyang itu. Ini bagi bebinian, mun lalakian napa ada sembahyang haid. Ada de haid lakian. Paling-paling gila handakah kada wajib sembahyang? Hah? Handaklah ikam kada wajib sembahyang handaklah. Bila hendak kada wajib sembahyang jadi kada berdosa kada sembahyang karena kada wajib. Bila lelakian napa? Hendaklah. Alwae hendak mencari ilmu nang sekira betamat sembahyang kada berdosa. Napa teh? Gila di bang. Iya nang orang-orang wali itu gila lawan Allah. Ada sadar lagi di diri seorang Allah aja pikirannya Allah Ta'ala aja. Iya nang orang wali itu kan orang wali itu kada bersembahyangan aja. Nang secara zahirnya karena ini gila lawan Allah. Gila lawan dunia aja, gila sebab dunia kada wajib sembahyang. Apalagi amun wali-wali nang gila lawan Allah Ta'ala tuh. Ada orang ada kita wae ini hendak tamat sembahyangnya aja. Gilanya mah kada lawan Allah Ta'ala. Hendak ada sembahyangnya aja. Fakih muqaddam sidin daripada tenggelam dengan Allah 100 hari sidin lebihnya 100 hari sidin nang asik dengan Allah tuh sidin kada sadar lagi lawan diri ada bersembayangan sidin di waktu itu tuh. Tapi sidin makan aja kada dasar asik lawan Allah. Ya nang sudah 100 hari kada sin makanan nih 100 hari kadisin makanan. Nah anak-anaknya sama ras juga abah kadisin makanan 100 hari sudah. 100 hari kadisin makanan. Pada orang asik dengan Allah tuh. Allah tuh laisa kamitslihi syai'. Ketika Allah itu artinya ketika si hamba nih asik dengan Allah urusannya. Jadi kada perlu makan kada perlu minumnya si hamba nih. Cuma nang anak-anak ay maras. Anak-anak maras, abah nih kasihin makanan, lalu dipaksa makan. Nah, sasuap aja nyar masuk makanannya sasuap nih. Ada suara sudah, ada suara artinya. Nampak ada dilihatkan aja tuh bahasanya tuh nampak ada dilihatkan aja. Bila kalian bosan manggaduh inya maka kami akan tarik, kami ambil. Maka kada lawas kada imban itu malam itu juga malam Jumat 27 Zulhijjah Fakih Muqaddam meninggal dunia gara-gara diberi makannya aja oleh anak. Nah seandainya kada diberi makannya ujar suarat seandainya kada diberi makannya labakia akan tetap hidup sidin akan tetap hidup walaupun kada bermakanan kada berminuman. Itu Sayyiduna Imam Fakih Muqaddam. Wa yajibu qadha'u ma qablaha dan wajib jua mengqadha sesuatu sebelumnya sembahyang. Idza kanat apabila adalah sembahyang itu tujma'u dijama' ma'aha beserta sembahyang nang hadir itu. Kalau berasihnya itu imbah asar maka wajib manggawi asar dan zuhur. Kenapa? Karena zuhur dan asar adalah sembahyang nang dijama'. Kalau berasihnya waktu zuhur bang, nah zuhur aja nang digawi. Misalnya berasihnya waktu zuhur,
Ibarat angkat takbir sawat saja Allahu Akbar asar are. Nah itu wajib menggawi zuhurnya itu. Asarnya pang memang itu waktu asar sudah kewajiban. Tapi kalau kalau misalnya beresihnya habis asar, bila inya mandi-mandi nang digawi itu bukan hanya asar tapi zuhur. Karena zuhur itu dijamak dengan asar. Walaha dan bagi ini masalah suratani dua rupa. Yang pertama ayyazulal mani'u bahwa hilang pencegah seperti haid bagi bini-bini waktu salatil asri pada waktu sembahyang asar. Fayajibu alaih maka wajib atas seseorang ada menunaikan salat asar wa qada'uz zuhri dan mengqadha sembahyang zuhur. Yang kedua ayyazulal mani'u bahwa hilang pencegah seperti haid bagi bini-bini, gila bagi binian lakian, hilang pencegah waktu salatil isya'i waktu sembahyang isya. Fayajibu alaihi ada'uha wajib atas seseorang menunaikan isya wa qada'ul maghribi dan mengqadha sembahyang maghrib. Nah itu. Masalah ketiga mas'alatu turu'il mani', yaitu masalah mendatangnya pencegah. Kalau nang kedua masalah hilang nang mencegah, hilang haid, hilang gila. Kalau masalah ketiga ini masalah datang pencegah. Datang juhur masa. Begitu anak sembahyang juhur, haid datang. Kayak apa juhurnya itu? Nah, suratuha rupa ini masalah ayyadkhulal waktu bahwa masuk oleh waktu. Wasyakhsu dan seseorang mimman tajibu alaihi salatu dari orang yang wajib atasnya sembahyang. Karenanya balik berakal mukallaf. Thumma tara'a alaihi mani'un, kemudian mendatang atas dia oleh pencegah. Yamna'u yang mencegah itu mani' wujubas salati akan kewajiban sembahyang. Baik haidun haid, au jununun gila, au ghairuhuma atau selain keduanya. Macam apa hukumnya? Al hukmu hukumnya nanzuru kita pandang dahulu, kita itihi dahulu, kita lihati dulu. Idza tara'a hadzal mani'u, apabila mendatang oleh ini pencegah. Waqad madha min dukhulil waqti, sungguh berlalu dari masuknya waktu qadru salatil fardhi faqat, oleh sekedar sembahyang fardu haja. Idza amkana taqdimut taharati qabla dukhulil waqti, apabila memungkinkan mendahulukan taharah sebelum masuk waktu, kawudhu'is salimi seperti wudhunya orang yang salamat, orang yang salim itu orang yang salamat, orang yang kadada berpenyakit semacam salisil baul. Nah itu kadada kayak kita nih alhamdulillah termasuk salim aja kita nih. Kita normal aja toh. Kadada aritan, kadada nang penyakit nang kada tiis, kada alhamdulillah. Jadi kita nih kau berdahulu sebelum azan kita kau berdahulu. Amun orang salisil baul kada kawa ini harus menunggu masuknya azan hanya boleh baudo. Masuknya waktu hanya boleh baudo. Kalau orang nang titikan tarusna salisil baul. Kalau kita ini alhamdulillah sehat, normal, maka kita kau mendahulukan wudhu kita tuh.
Wal ghusli, dan seperti mandi, ibarat kita mandi janabah, kalau kita berdahulu sebelum masuk waktu zuhur, sebelum masuk waktu asar dan sembahyang lain. Nah, fa'alaihi, maka atas itu orang al-qadha'u, mengqadha kaina kalau sudah bersih. Kalau sudah bersih. Wa amma idza lam yamdhi qadrul fardhi, adapun apabila tidak berlalu sekedar satu kefarduan, fala qadha alaih, maka tidak ada mengqadha atas itu orang. Nah, macam apa? Misalnya si fulan ini, si fulan nih inya santai aja. Lalu inya waktu santainya tadi orang bang, tuntung orang bang, ibarat inya napa sembahyang sawat. Tapi waktu udunya bang kada dihitung. Waktu di udunya itu kada dihitung, anggap nih kawa udu berdahulu bang. Karena ini orang yang normal aja, orang yang sehat. Jadi ibarat misalnya imba orang bang itu 5 menit. Nah, waktu 5 menit itu ibaratnya sembahyang pardu, mulai takbir sampai salam, sawat nih tak. Waktu na 5 menit tuh. Waktu nang baudu bang ada dihitung kah baudu bakame itu kau didahulukan karena ini normal aja. Karena ini sehat saja. Jadi kau berdahulu. Jadi ada dihitung waktunya itu tuh anggap inya berdahulu sebelum azan inya berwudu sudah. Nah, lalu begitu azan 5 menit berlalu, seandainya sembahyang saya itu tuh tuntungnya mulai takbir sampai salam. Sakalinya kada sembahyangnya. Asik mengucau HP. Asik mengucau HP. Ada bebinian misalnya asik besi simpon aja. Akhirnya datang pencegah. Selalakian tuh tiba-tiba gila misalnya. Entah kenapakah asik mau coba HP kira-kira pas ada SMS undangan di hari Minggu ulun kawin. Pas gila misalnya dah. Bebinian misalnya juga bala lambat pas datang haid. Nah, macam apa nih tuh? Nah, ingatakan tuh zuhur nang hari itu tuh karena bila sembuh bagi nang segila, bila ampe haid bagi si bini-bini nang haid, ampe haidnya bersih, itu ingatakan zuhur hari itu diqadha, digawe bila sudah hilang pencegah. Ingatakan zuhurnya itu. Tapi amun kada sampat juga misalnya begitu orang bang semenit mbah orang bang datang haid bagi bini-bini semenit datang haid, artinya kan kada sampai menggawi sembahyang dah. Ibar sembahyang sampatlah semenit nita. Ibar sembahyang sampatlah. Ibarat zuhur sembahyang sampatlah. Semenit. Kira-kira capat nang kaya apa aja kada kawa. Artinya kada sampat ibarat arti imbah orang azan semenit haid sebini-bini itu, maka itu sembahyang zuhur hari itu kada wajib diqadha karena inya waktu nang berlalu lawan inya tuh kada sempat menggawi sembahyang. Ibarat inya menggawi itu kada sempat tuntung semenit nito. Nah, ini bacaannya Wa amma idza lam yamdhi qadrul fardhi, adapun apabila tidak berlalu sekedar satu kefarduan, fala qadha alaih, maka tidak mengqadha atas itu orang. Wa idza tara'al mani'u, apabila mendatang pencegah, waqad madha min dukhulil waqti, sungguh berlalu daripada masuknya waktu, qadrus salati wat taharati, sekedar sembahyang sampat, wat taharati, dan sekedar bersuci sampat. Idza lam yumkin taqdimut taharah,
apabila kada memungkinkan mendahulukan taharah katayammumin seperti tayammum kada mungkin berdahulu, wa wudu'in baudu kada mungkin berdahulu. Wudu apa? Daimil hadasi, orang yang berkekalan hadas, orang yang katayammumi, bacaanlah katayammumi wa wudu'i daimil hadasi. Nah itu tanunnya itu dapat nih dah. Katayammumi wa wudu'i daimil hadasi, seperti tayammum dan wudu'nya orang yang berkekalan hadas. Orang yang berkekalan hadas itu kada kawa beudu berdahulu, inya harus mahadang masuk waktu. Contohnya napa daimil hadis tu? Salasil bauli wal madzi wal mustahadhati, orang yang terus menerus bakami. Salasil baul tu terus menerus bakami, wal madzi terus menerus keluar madzi, wal mustahadhati dan terus menerus keluar darah istihadhah, keluar darah penyakit. Orang itu waktu azan ini santai aja, santai. Cahayanya berwudu sawat, cakainya bakami sawat juga, hanya sembahyang, tapi nya santai. Akhirnya juhur nang jam 12:04 digawinya 12:30. Hendak 12:30 digawinya sudah. Sekali 12:30 datang haid si bini-bini nenek. Han berapa menit nih tuh? Seandainya baudu sampat, bahkan bakami sampat, bahira sampat, sembahyang selesai. Tapi nya di dalam betakannya lalu 12:30 datang haid. Nah itu nyata wajib sudah mengqadha itu, ingatakan itu tuh. Babinian wah ininya kada nang itunya napa wah ini dasar atau coba lambat juga. Ini azan sudah di masjid dilanggar. Ini asik besi simpon aja gen. Ada sih nang lain asik besi simpon, asik balap rumah, asik bata tapas, asik bemasak. Ya lah biasanya itu kalau lah bemasak kalau beli tengah hari itu. Nah akhirnya sembahyang tak jam 1, tak jam 1:30. Itu kalau datang haid itu ngatakan itu sembahyang nang belum tagawin itu nang ada sempat digawi karena tiba-tiba ada pencegah itu dikadha. Fa'alaihil qadha kadzalik, maka atas itu orang mengqadha seperti yang di atas tadi. Wa amma idza lam yamdi qadru tahara wal fardhi wa amma idza lam yamdi qadru tahara wal fardhi fala qadha alaih. Adapun apabila tidak berlalu sekedar bersuci, sekedar sembahyang satu kefarduan, fala qadha alaih, maka tidak ada mengqadha atas dia. Nah tapi kalau misalnya bini-bini nang istihadah nini nang keluar darah terus inya jam 12:04 azan 5 menit pada azan haid inya nah nito kad wajib mengqadha karena dalam waktu 5 menit itu kada sampat inya ibarat baudu, kada sampat ibarat bakami, kada sampat inya ibarat nang sembahyang, kada sampat 5 menit itu perlu panjang waktu. Nah jadi ada orang lah berpenyakit nang terus menerus keluar kami. Itu hanya salisil baul. Terus menerus kami itu keluar. Ada juga orang nang salisil reh. Terus menerus bakantut. Put ada. Ada juga nang salisil istihadhah nang terus menerus darah itu keluar. Ada satu tumat keluar darah. Nah itu macam apa orang itu sembahyangnya. Jadinya tuh mahadang waktu dahulu tuh. Mahadang waktu sembahyang masuk. Begitu orang azan masuk kalau lah. Hanyar dibersihinya. Jadi ibaratnya senang sakami terus tik bakami terus. Itu dibersihi. Nah hanyar diparbani. Diparban.
Sekira jangan titik ke lantai ibarat ke masjid, sekira jangan titik ke ibarat sekira jangan nang titik ke tapi ke pakaian. Nah di parban. Atau ya ini orang nyaman benar pengarannya pampers, pampers kah? Kebab bakabab lain kebab tuh makanan bakabab pasang. Nah imbah itu hanya beudo. Nah imbah beudo hanya sembahyang. Jadi haratan sembahyang itu nang biar tik ada bapak. Sembahyangnya jadi udunya kada batal, sembahyangnya pun kada batal. Babinian nang keluar darah terus menerus keluar wajib sembahyang itu istihadhah. Karena itu binian itu harus tahu waktu haid. Nah, haid itu paling lawas 15 hari. Bila lewat 15 hari dihukumkan istihadhah. Jadi bebinian itunya harus siklusnya. Bila tanggal ini biasanya haid. Nah, kebiasaan haid 7 hari misalnya. Paling lawas haid 15 hari. Jarak antara 2 haid 15 hari paling 1 mat. Nah itu mesti tahu. Bila lebih pada 15 hari itu hukumnya istihadhah, darah penyakit. Maka bagi bini-bini nang istihadhah sembahyang itu diwajibkan. Ada bini nang sepanjang tahun kada beampihan darah keluar. Nah, kada beampihan darah keluar itu istihadhah ngarannya. Maka bini-bini nang sepanjang tahun keluar darah itu inya si kada ke belakang dulu sebelum nang penyakit itu ada setiap tanggal berapa inya haid? Tanggal 1. Maka dari tanggal 1 setiap bulan dihukumkan inya haid. Nah, kebiasaannya 7 hari, ya 7 hari. Ini pakai kebiasaan. Jadi sisanya itu bila di luar pada nang sudah kebiasaannya itu lalu dihukumkan istihadhah. Bagi bini-bini nang istihadhah sembahyang tetap wajib. Puasa tetap dilaksanakan. Bahkan digauli laki pun halal. Nah, jadi macam apa? Bilanya hendak sembahyang berasihi dahulu. Jadi orang adzan syaratnya orang adzan misalnya dari keluar tarus nih. Orang adzan hanyarinya beberasih ibarat nang kemaluan tuh ditapali lawan kabab tadi atau bahasa bahari suptik kah. Ditapali pakai ini tuh. Jangan kupiah laki. Sudah diapalin itu hanyar beudu sembahyang. Jadi kita ini bersyukur benar kita ini sehat. Kada kaya orang nang darah nang kami terus menerus keluar. Kada kaya orang nang istihadhah itu sepanjang tahun. Jadi binian bersyukur bebinian. Yang keempat, qadha'us salati mengqadha sembahyang. Yajibu qadha'us salatil maktubati, wajib mengqadha sembahyang wajib mengqadha sembahyang al maktubati yang dipardukan, yang diwajibkan. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Idza fatat, apabila keluputan dia mutlak, artinya nang sengaja keluputannya nang kada kah wajib diqadha. Sawaun akanat bi udhrin am bi ghairi udhrin, sama adalah keluputannya itu dengan uzur atau dengan tiada uzur.
As-salawatul faitatu bi ghairi udhrin, sembahyang nang kaluputan dengan tanpa uzur, yajibu qadha'uha 'alal faur, wajib mengqadanya atas segera. Atas segera. Ini kadada uzurnya, kadada uzur taguringan kada nang apa kada mengqadha wajib disegerakan begitu inya ingat. Begitu inya ingat, begitu inya sadar, ya aku belum sembahyang. Uzur kada nang apa kada. Contohnya aja nang nyaman aja nah. Subuh orang azan mendengar aja. Karena rumah parak masjid. Orang bergerakan mendengar, bahkan orang azan mendengar. Inya kuler bepuat. Nah itu kadada uzur karena mendengar. Marga kuler hajanya, marga kuler bepuat. Jadi pas bangunan jam 7 itu wajib mengqadha subuh dengan segera. Paham lah dengan segera itu. Kada boleh menggawi aktivitas lain dahulu. Bahkan mandi pun kada boleh kecuali mandi janabah. Ada mandi sekalipun gak ada boleh. Wajib bilanya bangun jam 7 aku belum sembahyang subuh, maka azan mendengar aku tadi langsung baudu sembahyang. Nah itu segera itu maksudnya. Jadi kada boleh mandi, apalagi makan. Makan dulu aku nah aja, kada boleh. Makin dilambatakan, makin ganal dosanya. Wala yajuzul istighalu bin nawafili wa ghairiha, kada boleh bekerja dengan nang sunat wa ghairiha dan selain nang sunat hatta tuqdha sehingga diqadha sembahyang itu, As-salawatul faitatu bi udhrin, sembahyang nang kaluputan dengan sebab uzur bang, yajibu qadha'uha, wajib mengqadhanya sembahyang. Walakin tetapi alat tarahi, atas tarahi beundur, artinya betimpo. Boleh aja. Arti betimpo tuh kada dituntut segera, diberi tempo, betimpo. Alat tarahi atas betimpo. Nah artinya apa? Contoh nang nyaman aja Joana, sembahyang subuh, ini ada sar bujur kada mendengar orang azan. Uzur kada? Guring termasuk uzur. Guring termasuk uzur. Maka orang nang kada mendengar azan subuh karena inya taguringan, lalu tabangunan jam 7. Tabangunan jam 7 berarti inya ini ngarannya sembahyang sembahyang keluputan sembahyang subuh karena uzur guring. Maka inya tuh wajib mengqadha subuh tapi betimpo napa? Inya kawa aku mandi dahulu nah, ada apa? Imbah mandi aku asal lapar nah, parut nah, gelurukan nah. Boleh aja inya makan aja. Nah imbah sudah mandi, makan, hanyarnya sembahyang. Itu kada berdosa karena inya uzur. Amun di pesantren ini kada ada istilah uzur, digerak terus yalah. Yundabu tartibu, disunatkan berurutan, fi qadha berurutan, jangan kada berurutan maurut kada. Yundabu tartibu, disunatkan berurutan, fi qadha'il fawaid, pada mengqadha sembahyang kaluputan, bi udhrin dengan sebab uzur. Jadi misalnya kita ada sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kada cak sembahyang misalnya karena garing, karena apa, karena taguringan misalnya lah. Misalnya taguringan mulai jam 3 guring, jam 3 subuh 5 menit main bal.
guring ajan subuh kada mendengar, ajan zuhur kada mendengar, azan asar kada mendengar, jam 5 hanyar bangun. Ada kisahnya guring nya hidup sendirian di rumah, kuitan kadada, bini kadada, anak kadada, di rumah sorangan. Guringnya mulai malam subuh kada mendengar azan, zuhur kada mendengar, asar kada mendengar. Lalu tabangunan jam 4 misalnya, nya boleh mandi dahulu bebersih awak, ada seuzurnya kada mendengar. Nah imbahan itu namanya nang didahuluakan berurutan, subuh dahuluakan, zuhur hanyar asar. Nah itu sunat hukumnya itu, kada nang asar dahulu hanyar zuhur hanyar subuh. Wa yajibu tartibu fi qadha'il fawaid bi ghairi udhrin. Wajib tertib pada mengqadha keluputan, pada mengqadha sembahyang nang keluputan tadi bi ghairi udhrin, tanpa uzur. Misalnya zuhur mendengar haja orang bang kuler bangun, asar mendengar haja pulang adzan asar tapi nya kuler bepuat, lalu jam 5 hanyar bepuat, itu segera tuh nya segera baudu aja nya kada boleh mandi kada boleh makan, langsung baudu sembahyang. Dan wajib mendahulukan zuhur hanyar asar. Wa yajibu taqdimul faitati bi ghairi udhrin 'alal faitati bi udhrin. Wajib mendahulukan nang kaluputan dengan tanpa uzur atas nang kaluputan dengan uzur itu. Karena nang tanpa uzur itu wajib segera, ada nang uzur itu kada wajib segera. Idza fatatis salatu bi ghairi udhrin, apabila kaluputan sembahyang tanpa uzur, wajib taqdimuha 'alal hadirati, wajib mendahulukan sembahyang itu atas nang hadir. Nah hadir itu nang sembahyang nang sembahyang di waktu kita berada itu sembahyang hadir ngarannya. Nah, misalnya contoh kita guring mulai jam 11, mulai jam 11 siang. Begitu zuhur kita mendengar azan, tapi kita kuler bepuat. Nah, beri kita kada uzur lagi tuh sembahyang zuhur, guring tetap aja belingkon, akhirnya guringan pulang sampai asar. Asar tuh tebangunan kita jam 4 waktu asar tuh. Berarti nang jam 4 tuh adalah waktunya asar. Itu artinya sembahyang hadirah, ampunnya waktu. Jadi jam 4 jam 5 tuh kan waktu asar tuh ampunnya waktu nih tuh. Nah begitu kita tebangunan jam 4 atau jam 5, apakah kita mendahulukan asar sebagai ampunnya waktu atau kita mendahulukan zuhur nang kita keluputan tadi. Nah, di sini dijelaskan wajib mendahulukan sembahyang nang keluputan tanpa uzur tadi. Wajib mendahulukan zuhur daripada asar. Illa kecuali idza khasya fawata waqtil hadirati, apabila takut dia, idza khasya apabila takutan dia, fawata waqtil hadirati, keluputan waktu sembahyang nang hadir. Bangun jam 6 sore. Bangun jam 6 sore. Maka jam 6:15 maghrib sudah. Amun ku dahulukan zuhur, asar cagaran taka waktu maghrib. Jadi yang menangkasnya itu tuh napa? Zuhur sudah mengqadha hukumnya nih. Daripada asar mengqadha cagaran pulang, baik asar didahuluakan. Nah, saya kira asar barang diselamatkan kada taka luar waktu. Ganas benar guring orang nih. Mulai jam 11 siang guring. Zuhur mendengar orang bang, tapi nya kuler bebuat. Sampai jam 6 kurang 5 menit hanyar bangun. Amun aku berdahulu sembahyang zuhur, asar taka maghrib. Nah, lebih baik diselamatkan asar barang dahulu. Asar diselamatkan sebagai ampunnya waktu. Nah, imbas sudah tunung asar, maghrib masuk ada apa lagi juga?
Ibarat zuhur itu takano, karena Pak, karena zuhurnya sudah mengqadha juga hukumnya sudah. Daripada asar mengqadha juga. Gara-gara mengqadha zuhur berdahulu timbul asar mengqadha pulang di waktu maghrib. Dubul ngarannya itu, titir ngarannya itu. Jadi selamat akan asar barang macam itu tuh. Kama qala sahibu safati zubat wal fauru segera wat tartibu dan berurutan bima fata pada sesuatu yang keluputan aula lebih utama liman bagi seseorang lam yahtashil fawata yang tidak takut akan keluputan waktunya nang kayak tadi. Jadi disuruh segera berurutan zuhur dahulu hanyar asar. Tapi bagi orang yang kada keluputan, kalau ada takut, bagi orang yang kada takut keluputan asar tak maghrib pulang tuh titir ngarannya zuhur sudah mengqadha, asar mengqadha pulanglah. Jadi lebih baik selamatkan asar dahulu akan di waktunya, biar zuhur tuh mengqadha ya sudah mengqadha sekalian sudah. Nah, kemudian babu syuruti sihhatis sholati, bab syarat sahnya sembahyang. Ada kitab ini kah? Adalah. Ada di kantor. Ya, ambilkan kitab ini nah di kantor di meja ada sekian Habib gitu. Di meja tuh ada. Bacaannya apa? Hah? Apa? Bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif al-syekh al-alim al-allamah Hasan bin Muhammad Masyad al-Makki rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Sidin mengutip ayat Al-Qur'anul Karim, wa idza sa'alaka ibadi anni, tertinggal. Wa idza sa'alaka ibadi, dan apabila bertanya akan engkau ibadi oleh hamba-hambaku, anni tentang aku, anni tertinggal itulah, fa inni qaribun, jawab wahai Muhammad, fa inni qaribun, maka sesungguhnya aku qarib, sangat dekat. Bahkan lebih dekat daripada hablil warid, lebih dekat daripada urat leher. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku perkenankan da'watad da'i, doanya orang yang berdoa, idza da'ani, apabila berdoa dia akan aku. Ujar guru sekumpul, bila kita tuh hendak berdoa, kau berdoa, ayo kabul sudah nih tuh. Kita nih hendak berdoa, dikawakan Tuhan berdoa, kau mengangkat tangan, kau berucap, kau meminta, kau memohon, tuh kabul sudah jasiden. Kan orang-orang tasawuf itu, orang-orang sufi macam itu. Falyastajibuli, hendaklah memperkenankan mereka bagiku bila napa nangku suruh gawi je Tuhan. Wal yu'minu bi, hendaklah beriman mereka denganku. La'allahum yarsyudun, mudah-mudahan mereka yarsyudun, memperoleh kebenaran.
Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Dihalalkan bagi kalian pada malam puasa ar-rafathu ila nisaikum, berhubungan kepada istri-istri kalian. Rafath itu bersetubuh, berhubungan badan. Karena di awal-awal Islam, di awal-awal itu ketika Ramadan sabulanan kada boleh laki bini bagatukan. Sabulanan kada boleh laki bini berhubungan badan. Nah, itu awal-awal di masa Islam. Di awal-awal turun perintah kewajiban puasa. Sabulanan tuh parai. Akhirnya banyak sahabat nang talanggar itu. Allah Ta'ala maha pemurah, maha penyayang, maha pemaaf. Dengan kebijaksanaannya, dengan kasih sayangnya, dengan anugerahnya, menurunkan ayat dihalalkan bagi kalian pada malam puasa, malamnya halal berhubungan badan kepada istri kalian itu. Siangnya aja nang ada boleh. Hunna libasul lakum, mereka istri, libasul lakum pakaian bagi kalian hai para suami. Wa antum libasul lahunna, dan kalian pakaian bagi mereka istri. Nang apa fungsi pakaian? Menutupi aurat. Maka istri yang baik menutupi aurat lakinya, menutupi kekurangan lakinya, menutupi keaiban lakinya. Karena istri pakaian bagi suami. Suami yang baik seperti pakaian bagi istri, menutupi kekurangan bini. Kadang menyebarkan aib bini. Itulah fungsi pakaian. Indahnya bahasa Al-Quran. Pakaian adalah penghias. Pakaian adalah memperindah, mempercantik. Karena itu pakaian itu kalau sekadar artinya menutupi aurat, betapih gin bagi lelakiannya kada. Iyalah. Betapih hija mulai atas pusat sampai nang di bawah lintohot nih, tak tutupam aurat sudah. Oh, ternyata fungsi pakaian itu ada nang fungsinya menutup aurat, ada nang sebagai indah, mempercantik, memperelok. Maka suami nang luar biasa itu adalah nang mempercantik pasangannya, istrinya. Di Jawa itu ada Gusmik, Kiai Hamim Jazuli, anak daripada Kiai Jazuli Utsman. Nah abah aja wali bakar menang. Nah anak nih antik Kiai. Jadi Gusmik ini banyak anak-anak Kiai tak disorong sidin, dah akun aja sidin. Lalu ada Ibu Lilik siapa seorang pemain bulu tangkis kah? Main bulu tangkis saja. Nih tunang diambil bini sidin, ditentang oleh orang-orang pesantren, oleh nang keluarga, oleh nang abah. Maksudnya abah nih Gusmiknya harus bebini orang nang pesantren juga, nyaman empat majar di pesantren petang apa. Tapi Gusmik orang wali, mulai dalam parut wali, jadi tahu itu nang terbaik. Akhirnya dijadikan sidin ini hanya diterima, disetujui, direstui. Kawin lah Gusmik lawan Ibu Lilik, mungkin salah Ibu Lilik ngaran sidin dah. Jadi Gusmik ikam
menjadi bini kok sebulan ada boleh keluar pada rumah. Jadi nang bini dikurung gusmi di kamar aja. Nah apa? Sekalinya oleh Gus dididik masalah agama. Mulainya ngaran atlet bulu tangkis kah muladin. Mulai nang kada lancar baca Quran sampai bisa baca Quran. Bahkan mulai nang kada bisa baca Quran sampai hafal Al-Quran. 30 juz Al-Quran. Bini ini kada bisa baca Quran lah jadi sidin. Sampai nang lancar, sampai nang hafal Al-Quran. Nah itu luar biasanya tuh. Jadi itu laki nang luar biasa, nang bisa membimbing bini ke arah nang lebih baik, memperhiasi bini ke arah nang lebih baik. Nah bini pun seharusnya kayak itu juga, memperindah, mempercantik kepada pasangannya. Karena itulah fungsi pakaian. Fungsi daripada pakaian. Karena macam-macam misalnya laki ini karena nang misalnya siapakah laki nih bakas begawi misalnya entah di kantor, di perusahaan, atau macam-macam nih. Macam-macam nang dilihat, nang dihadapi. Buli ke rumah tuh perlu ketenangan, buli ke rumah tuh perlu kedamaian. Saya kira semangat pulang dalam menghadapi hari esok. Saya kira semangat dalam menghadapi tantangan hidup. Nah, jadi berapa banyak suami-suami nang asa drop sudah di rumah, di luar drop sudah karena banyak nang dihadapi, banyak tantangan nang dihadapi nih. Dengan berkat dukungan para istri, dengan berkat dukungan daripada bini, begitu boleh ke rumah, tenang, damai, laki istirahat. Akhirnya besok punya jiwa yang baru, semangat nang baru lagi dalam menghadapi kehidupan itu. Itu fungsi pakaian lah, mempercantik, memperindah. Jadi hidup tuh lebih berbunga, ya kada? Jangan begitu, ya itulah nang ujar Nabi nang baiti jannati, rumahku adalah surgaku, rumah tanggaku adalah surgaku. Jangan baiti nari, rumah tanggaku seperti neraka bagiku. Karena berapa banyak misalnya laki ini lapa sudah nang apa sekali boleh ke rumah interogasinya dari mana? Waduh siapa? Napa digawe? Akhirnya pusing na laki. Caka nang produk Jepang pacah nih tata. Untung produk Allah Ta'ala. Quran hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mereka istri itu pakaian bagi kalian dan kalian pakaian bagi istri. Saling mendukung, saling melengkapi. Kalau mencari kesempurnaan ya kadada. Kalau ikam mencari bini nang sempurna kada cagaran bebini. Ikam mencari laki nang sempurna kada cagaran belaki. Tapi dengan saling melengkapi, disitulah ada kesempurnaan. Paham? Nang laki pemalar, nang bini pemurahan. Nang laki paranai, nang bini pemandir, hidup aja. Ya kada? Laki paranai, bini paranai, diam seharian.
kayak rumah kayak ada beurang rumah. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Mengetahui Allah bahwasanya kalian itu mengkhianati akan diri kalian dengan apa? Melanggar tadi nang asal kada boleh sabulanan begatuk bini bulan puasa siang malam kada boleh sabulanan. Allah tahu itu. Hanya para sahabat beberapa sahabat terlanggar juga. Fataba alaikum, maka menerima taubat Allah atas kalian, wa afa ankum, memaafi Allah dari kalian. Fal'an, maka sekarang ya Tuhan, basyiruhunna, kumpuli ulih kalian akan mereka, kumpuliha tapi malam aja. Kumpuli aja tapi malam. Wabtaghu ma kataballahu lakum, carilah oleh kalian sesuatu yang telah menetapkan Allah bagi kalian. Wa kulu washrabu, makanlah oleh kalian, washrabu, minumlah oleh kalian, hatta sehingga yatabayyana lakumul khaytul abyadu, nampak bagi kalian benang putih, minal khaytil aswadi, dari benang hitam, minal fajri, daripada fajar. Ada nang memanjang nang tungarannya fajar sadik nang memanjang kayak benang, memanjang putih di langit. Kalau di Arab kelihatan benar, mun kita nih daerah kita nih daerah kabut kada kelihatan. Tapi kita ada jadwal sudah, artinya silahkan makan, silahkan minum, silahkan berhubungan laki bini sampai terbit fajar sadik. Sampai terbit fajar sadik, istilah wajah ini sampai waktu imsak. Itu. Tsumma atimmus siyama ilal lail, kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai malam hari. Wala tubashiruhunna, dan jangan kalian kumpuli mereka istri. Wa antum akifuna fil masajid, dan kalian iktikaf dalam masjid. Kayak ada tempat lagi dalam masjid. Jangan dikumpuli bini kalian yang belaharsan iktikaf nih. Tilka hududullah, itulah undang-undang Allah. Fala taqrabuha, jangan kalian dekati undang-undang itu untuk dilanggar. Fala taqrabuha, jangan kalian dekati akan undang-undang Allah untuk dilanggar, untuk dilanggar tuh Bang. Kadzalika yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Seperti itulah menjelaskan Allah akan ayat-ayatnya bagi manusia, mudah-mudahan mereka bertakwa. Kemudian wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.